икмәк булһа, йыр да булыр. Кеше һүҙен ҡабатлама. Картуф булһа, көрсөк тәни пачым. Оригинальны һаумыгыз баҡсалаштар. Һаумыһығыҙ. Иген сәсергә комбайныбыҙ юҡ. Баҡса ере бәләкәй. Ә бына картуф сәсеүҙең әллә ни мәшәҡәте юҡ шикелле. Нисек ултыртаһың бит әле? Без бөгөн картоф ултыртыуҙың тағы ла 2 ысулы менән таныштырасаҡбыҙ. Шул бер сутыйҙан 500 килограмм уңыш алыу ысулы тураһында һөйләйһеңме? 10 йыл әйтәһең инде шуны. Кем ышанмай, әйҙәгеҙ беҙҙең арттан. Бер ҙә генә аяҡ тартмай шул. Ярай инде. Бүгін программала барагумһыҙ эш бармай. 5 аш ҡалағы барагум һалабыҙ. Картуф сәсеүҙең 2 ысулы. Тәнгә сихәт. Май айының һәр үләне, һәр сәскәһе шул тиклем файдалы. Бәпембә балы. Слушай, Анур, мин картоф өләшә башланым. Перекур. Көлке түтәлендә таптык мажаралары. Вәт исмаһам кишер. Дыңғылдап тора улар ышаға. Дыңғылдап тора, әле былтырға бит әле. Көйөргәҙе тәжрибәһе. Бай баҡсаға шәп фото. Конкурстың 4-нсе туры. Анурdur, Әйе. bir сутидан 500 килограмм картоф алуға ышанаһыңмы? Юк, ышанып етмәйем. Минең дә картоф уңау ул. Тик ул тиклем булмай. Ә күп булаһың? Ошо 2 суты ердән 1 тонна тере алам. Охо, ничего. Мин дә ышанып битмәйем дә. Тик мына язалар бит. Мына Корнилов дигән атаҡлы агроном Сочида. Языу берҙәрҙә ул. Әммә ләкин аны үстереп ҡарауы икенсе эш. Не, булмаһа үстереп ҡарайыҡ һуң. Әйҙә һуң, ер безнең ҡарамаҡта. Давай. Мына Корниловтың ысулы буйынса картофты ултыртҡанда, уны иң элек махсус шыйыҡса менән эшкәртеп алалар. Кәмендә 2 сәғәт алдан. Ул былай әҙерләнә. Алына 5 литр һыу. Уға гуми һалына. Әйе. Шундай махсус ашлама. Иң элек беҙ уны шыйыҡлайбыҙ. 600 миллилитр һыуға бер пачки гуми һалабыҙ. Бында 300 грамм. Булғатҡас, ошо 5 литр һыуға бер ҡалаҡ гуми һалабыҙ. Ҡаба. 5 бағалаҡ фитоспорин һалабыҙ. Ошонда уҡ. Был шыйыҡланмаған, беҙҙең әҙер шыйыҡса бар. Бишәү. Артабан, ошонда уҡ 5 аш ҡалағы барагум һалабыҙ. Органик ашлама. Бына беҙҙең картофты эшкәртергә ошондай һоро, үҙенсәлекле шыйыҡса барлыҡҡа килде. Ул тиклем ашламалар нимәгә хәжәт инде ул? Мына гуми бит. Картофты бит ҡорлоҡтан, һыуыҡтан сыҙамлыраҡ итеп яһай. Фитоспорин ауырыуҙарҙан һаҡлай. Әйе, анаһын беләм. Барагум үсеүҙе көсәйтә. Үсеүен. Яҙыуҙарына ҡарағанда уңышты 20% арттыра тиҙәр. 20%. Мына хәҙер шунда картофты сылатып алабыҙ. Бында ихтибар итергә кәрәк, сылатҡан саҡта картофтың ошо үҫешкән тырнаҡтары һынып ҡуймаһын. Сөнки унан картоф үҫеп сыға.
манып кыларга була, сылатып. Оdak ya tatağında heybetler. Dütü yağla onun bayağı sıyıksama işkertler. Bu muhabbet sukuradır ne kardıkka. Uyalar. Sen niye solunda üreteli nisegen kozağın ki? Arahı. Bütün tarafı 30 santimetre. Oya arahı 30 santimetre. Soy ortağından bırak. Evet arahı 60. Mına kaderinde her oyağa deri, organik aşlamayındır abi. Mına bu gumi, omi, bir sutu gayta. Bir her tüpke Biyanik Biyanex'ten bir kalak, ominan bir uğuz halavı. Sabah hindi esler. Dik oturma. oğlum basarana. Boy baksa var da kulağında tey. Kim bir dosta? Eyde esle. Şulay. Bultur nisa sotu sestim deyin. Baldır bir süt içeskendim. Boranda zuk osa bitti. Bu yıl nisa sotu sesirge buldun. 20 süt içesirge buldum. Damaklarına turhan eyde. Ah. Niyaz kumeydi beni kumme. Kumme deyim bittim geyteler. Kuş yanıyor. Benim kartofil çalıştığını. Biri kur. Götüreyim. Biri kur. Nihayet yeşil ulengeli ayak bastık bit efendim. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Mana hedin baksağı da şul tiklim betimbeler köp. Hutlanıp kına tulganlar. Bik faydalı bit indi ol. Bik faydalı şu. Min yıl hayın bebe balı işleyin, hem de iyiliksiz işleymiş betimden. Betimbenin mana eyteler bit indi. Bauır ağırtkandala, hepatit kala, üt kıvırgında taş bulgandala, Bronkitka, asmaka. Şul tikim faydalı bit indi. Eyi bilip faydalanırga gına gerek. Eyi, may ayının her üleni, her seskehi şul tikim faydalı. Ele hinin gey iliksirimdi, betimbe balın, tamaşaslarga yapıp kureteyik mi? Kufetek. Eyde. Bu betimbeler 24 saat havada ultırdılar, evet. İyi. Hazır şu betimbelerdi havun harkatabızda. Bunda 400 betimbe, evet. İyi. Buna hava halırga gerek çünkü esihi sığa, esindeki kurtları sığa 400 betimbeni biz buna aşıp kestirülge halabız. Yartı litre tadı havada halabız da 20-25 minutka utqa koyabız. Bizden betimbe kaynagansı, biz eyde hinin ge iliksir degemlemende la edrek tamaşaslarga aytıp giteyik eli. Başta banka tüpüne şeker kımı halam, anan betimbe halam bir kat, şu an tağın şeker halam, anan tağın şöyle katlap birisinin üstüne halıp şöyle oturtup koyamın. Hav halmayız mı? Üzerine hota sığa mı? Hu halmayım, üzerine hutu sığa. Kışkı günlerde yayını hatırlap, iske alıp, huvuk dimehin deyip, immunitetti arttırıp, Nisik faydalanağız. suğu balhımak bana huzulup tıra öte kurulmalı bula. Seçkesinde hurruğa bula. Unutkusta hakları şu bankına, bozulmay. Yara, hazır Niyaz Kustum minin usul menen ultırtıp karayık. Kaynığı 20%'ga artık uğraşay verirken. Gül alıp çıkabız. Tevde Provolisnik degen kurttan haklay. Provosin deyin ya. Çaliğe boy gül.
Тәмен менән тәмен. Картоп сәскән. тәмен. Дәләк көл һипкән. Хәзер Күл булды. тирес салабыз. Тирет. Күл плюс тирет. Әйе. Органик ашлама. Әйе. Әдрәк кенә булгыр керек дип. Әйе. Мутлак. Әлбәттә. Һич шик. Гомумән, Якын алма якын түгел. 60 сантиметр араһы. Ана Менә линейка. аяк һин калгандан һуң. Әйе. Икенче аяктың эзе арт ягына сыгып бара, шул тиренне тотырга кирәк. Ул ана шул 60 сантиметрга барып чыга. Ага. Линейка. Линейка тотып бирү һиңә генә килешсен. Артаба ничек тәрбияләйһең хәзер? Ортабан ошо картоп сатып сыккас, япрактары күренү башлау менән күмәбез. Күмгә дә ничек уның бөтенләй күмеп куямын тәүге. Бөтенләй тәүге сыга башлаган япрактарды күмәбез. Шуннан касан Унан тагын сыгып тора, мен аларды күмеп йөрибез кайтып. Икенче тапкырга шулай күмеп сыгабыз да, алак үзеннән үзе үсеп китә зур булып. ике тапкыр күмәгез дип. Әйе, Кәмендә. кәмендә. Нинди сорт картофтар сәскән була? Нинди сорт? Нива, скороспелка и фиолетовый. Фамилия аның фиолетовый. Исеме? Картоп. Негритос. Негритос да. Кара булган, негритос булган. 400 дана бәпембәгә безгә 2 лимон кәрәгәсәк һәм 1 кило шәкәр куымы кәрәгәсәк. Урлыгы әсеттерергә мөмкин. Менә ошо урлыктарны алып ташларга кирәк. Хәзер алырга вакыт җитте инде. 20-25 минут кайнаны һүндерәйекме? Һүндерәйек. Кайнар бәпембәне харкытырсың менә без алюмин дуршлап алдык. Ох, нинди матур булып сыккан. Бәпембәнән әүрәткес исемлектә эшләйләр икән. Элек борындар да эшләгән. Хәзер дә кайһы бер кешеләр шуны эшләп, үзләренең күзе төшеп йөргән кызларынамы, егетләренәме эсерәләр икән. Менә бу һөйдеркес исемлек дип атала. Хәзер менә ошо килеп сыккан бәпембә хутына 1 кило шәкәр кумын халабы. Ошо бәпембә хутына хәзер ошо лимонды халгас. Бәпембә балы безнең асык кына төскә инә, юка балы һымак булып китә ул. Хәзер безгә кайнаганын көтергә генә калды. Ортабан программала. Вәт исмаһам кишер. Дыңгылдап тора улар аша. Дыңгылдап тора, әле былтырга битәде. Көйіргәде тәҗрибәһе. Бай баксага шәп фото. Конкурстың 4-нче туры. Башкортстандың алаларынан, райондарынан тәҗрибәле баксачларны табып, уларны һезгә күрһәтәбез. Бай баксаның бүгенге геройдары Корбандары Көйіргәде районының Ермалаев авылынан Малбаевтар. Улар безгә нимә һөйләр икән, нимә күрһәтер икән? Ана бит, ана бит. İyi bir baksası. Haydi. Әйдәгез. Балалар, әйдәгез. Әйдәгез, үтегез. Әйдәгез. Опана! Анда калган жерине кал. Мен билләккә кил. Анда калган жерге калдыра. Кишерләр тапама яме. Урлыкларны. Нишле булды? Янмаган тиюкте ташлайбыз ул. Итмә әрә тарафына. Ну, менә шулай үлемсә асыл инде. Кишер үстерә торганда сол. Кишерде үстерәсез. Әйе. Нидән гыйбарәт ул? Менә әрә тарафына һаваһың янмаган тересте, свежий. Әйе. Беренчедән әрәтең арасында үлән үсмәй. Ул чөнки ул яшел үләнде яндыра. Анда не битендә ул теге процесс бара. Процесс бара, яна. Икенчедән менә ошо кишер үскән мәлдә сәскәс 1-4 см сыккансы өстеннән һәү һибәбез дә.
Шунан һыуҙы теге капельным способы менә ошо арага рәткә навозға һалып ҡуябыҙ. Ышланган. Ашланган һалып ҡуяһың да, шул тире сөйләп ҡына еүешләнә. Аҫҡа файҙалы матдәләрҙе бискерә. Шунда Шланга тишектер урын-урынынан һалынған. Енді капельный способ былай ағынып ҡуйһаң да бер нәмә лә түгел. Ағынып ҡуйһаң да була, капельный способ белән эшләһәң дә була. Бына ошондағы булган бөтен матдәләр яйлап кына ергә һеңә. Кишергә дымлы әйбәт урын кирәк. Сөнки кишергә саҡ кына ҡаты булһа, кишер ҡыҫылһа, бүтән үҫмәй ҙә ҡуя. Беҙҙең мында ер ҡаты, суглинка тийләр, ҡаты ер. Кишерҙең үҙен сәскән ваҡытта, кишерҙең араһына бер ваҡытта ла навоз һалырға ярамай. Кишергә. Менә беҙ опилка һалғаныбыҙ. 2 йыллыҡ ҡарайған опилка һалабыҙ. Опилка ҡарайға 1 йыл ята ла, икенсе йылына ваҡ опилка һалып ҡушып ботап һалаһың да, шунда кишер сәсәһең. Әгәр дә инде навоз һалып сәсәһең кишерҙе, кишер тормаҡланып үҫә, ботаҡлы була, тигеҙ генә, матур гына кишерләр булмай. Шуңа күрә кишер түтәленә навоз һалырға тырышмаҡҡа кәрәк. Ҡар һыуы эреп бөтөүгә кишерҙе сәсергә кәрәк. Һуңнаһаң, әгәр дә кишер насарыраҡ үҫә. Ҡар һыуы менән кишер әйбәтерәк. Бында ваҡытын тоторға кәрәк. Ваҡытын тоторға кәрәк. Ҡар һыуы эреп бөтөүгә. Бында ниндәй сорт кишер һәм аралығы ниндәй аралыҡта сәсәгеҙ? Үҙебеҙҙең кишерләр инде ошо итеп ҡояшҡа һалып ҡуям да, ошолайтырып, улар йәшел баш ебәрәләр. Орлоҡҡа менә был. Ошо орлоҡларҙы көҙгөнө йыйып алам да, үҙебеҙҙең орлоҡта сәсәбеҙ. Быны теге русса әйтмәсә семенаға инде айырым. Семен айырым алып ҡалабыҙ. Bir de şöyle dediler, evet. Магазин орлоғына ышаныс юҡ бит инде. Ҡайһы берҙә магазин орлоғын сәсәң я сыға, я сыҡмай. Анан һуң ниндәй кишер булырлар инде. Демәк, был һеҙҙең кишерҙең сортын исемен белмәгән хәлдә һеҙҙең именно Малбайский сорт. Без собственный кишерле. Шуна һуң чесноктың араһына ла һалаһың инде. Чеснокты бер ваҡытта ла нейгә ултыртырға ярамай, тиреҫкә. Чеснок ул ҡатыраҡ ерҙә ярата инде. Һарымҫаҡ нейгә ултырһаң рыхлый булып, башы бәләкәй була, рыхлый була. Һаҡлауға ла насардыр. Һаҡлауға ла нар, мына был һарымсаҡлар бик әйбәт һаҡлана. Тирес һалып ултыртһаң, аның һабағы үҫеп китә лә, төбө булмай. Был ысул үҙенең сәсеү аралығы буйынса бүтән ысулдарҙан айырылып тормайды. Төп айырмаһы ошо. Мына ошо гына. Кеше нисек сәсә, шулай сәсәбеҙ. Кишерде сәсәбеҙ бит инде ҡар һыуы китмәҫ борон тибеҙ. Ҡар һыуы китмәҫ борон түтәл әҙерләп өлгөрөп булмай. Сөнки ер еүеш була. Анда беренсегә түтәл яһап булмай. Шуңа күрә Фәнир мына ошо хәҙәрен бирде, көҙҙән һөрәлә. Түтәлләрҙе яһайбыҙ да беҙ көҙҙән. Һарымһаҡты ултыртабыҙ көҙҙән бит инде. Менә ҡайһы ваҡытта кемдәрҙер ҡар яуған Октябрҙың 10-нарынан һуң ултыртам. Бына ныҡ һыуыҡ төшһә, бөгөн иртәгә ҡар яуа тигән ваҡытта, ҡайһы ваҡытта хатта ҡар ваҡытында ла ултыртам. Ер алдан әҙер булғастан, аны тығып сығыу оҙаҡ түгел, бер нисә минут эсендә генә ултыртып сығаһың. Йылдыраҡ ваҡытта сәсәң, ул сығып өлгөрһә, туңала, ул ауырый, ул насар сыға. Һеҙҙе һүҙгә әүрәтеп әҙерәк туҡтаттык. Беҙ күрәйек әле, был ысынлап нисек була? Ну менә ҡой, я бысраныр. Минең һәләк кешегә тыңламай ул. Донъя көтә башлағаста алғайным был һәләкте. Шуның белән ауыл генә үҙеп. Шунан бирле менә йөрөтәм. Менә был усул бик һәйбәт кишергә, һарымсаҡҡа. Ә менә һыуанға аның вообще һалырға ярамай. Нишләп ярамай икән белмәйһегеҙме? Аны тамараштын да белә. Был бит инде ҡортлай яйлап ятҡан навоз. Ул әле серемәгән бит ныҡлап ҡорт була. Ҡорт һыуғанға күсә. Ҡайһы бер кеше әйтә бит, һыуғаным ҡортланы тип. Ана шул янып бөтмәгән навоз алһа, эргәһенә шулайыраҡ навоз эләкһә, ҡайһы бер кеше перегной менән ултыртһа һыуғанды, шул янып бөтмәгән навоз булһа, шундағы ҡортлар һыуғандың эсенә керә. Һыуғаннар ҡортлай, һарғая. Күп булғастан беҙ ул кишерҙе инде бөтөн ергә таратабыҙ хәҙер. Уңыш мул булды инде. Мул булды. Мул булды бер 7-8 унлап ҡапсыҡсыҡта инде. Берәһенә ҡунаҡҡа барһаҡ, я сәй эсергә нигә барһаҡ, тотабыҙ да кишер тотоп барабыҙ. Кеше торт тота, һәр кеше. Беҙ кишер тотоп барабыҙ. Менә кишер һеҙгә, бер ҡайтҡас, беҙҙе сәйнәмәгеҙ, кишер сәйнәп ултырығыҙ. Ҡайтып китәбеҙ. Һеҙ берәйенә кишерһеҙ ҡунаҡҡа барһағыҙ, бәй нисек кишерһеҙ килде итеп аптырайҙарҙыр әле. Хатта кишер пирогла пешереп апарабыҙ ҡайберҙә. Өйрәнеп алдыҡ. Аллаға шөкөр, мул уңыш. Уны кемгә бүләк итер алдынан уны ҡайҙа һаҡларға кәрәк бит әле. Ҡайҙа һаҡлайһығыҙ уны? Нисек ҡыш сыға ул? Уны бит бер көндә генә таратып булмай. Шулай инде менә өйгә сыҡҡаста мин 2 баҙ эшләнем. Баҙ сыҡыуҙан минең шул ҡатлы бәхетем әйбәт булды. Әле төшәһең, әллә һыуғанда. Үҙебеҙҙең күҙ менән күреп ышанғы килә бит әле. Ну алай ухат итте кешегә күрәсәрлек баҙ түгел, шулай да баҙ инде. Беҙ бер күҙ менән. Бер күҙ менән генә ярар. Әйҙәгеҙ, әйҙә. Әйҙә.
Менә бу безнең баз. Баяғы әйткән кешедә ошында кыш сықты инде. Әйе, менә теге бай әйтәм, шулай зур кешер була дип. Менә бит, монда әле тагын зуррак бар. Шул, Менә алар һәйбәт һакланган. әйе. Уларны моны хәзер куеп дыңгылдап тора улар ашага. Дыңгылдап тора, әле былтырга бит әле. Уңышты, матур һаклау икедән дә файдалы. Бей, сөнки хатып алмайың бердән. Әйе. Икесенә үзеңдеке, экологик таза. Беләһең. Помидор хаты менә. Томат. Буны хәзер үскә абсырга. Әйе, обязательно алабыз, әйе. Баягы әйтте. Менә ошоны эсәм минең үзәк кыймый. Минеке дә уйлап кәйбәт әле. Вот бик шәп. Менә эсеп карарһың бүген. Әйдә, рәхмәт менә. Тамараштан хөрмәт иткәс рабочий кабинет эшләп бирдем. Рабочий кабинет. Әйе, аның бик рабочий кабинеты. Уны менә бүтән дә күргән юк инде. Менә Була хатмы? Юк, менә печка. Буны да әле бер машина әзерләйме? Юк, бу менә кайһы бердә хук булһа, ошо 0 градус тирәһе еллык тотта инде теге кырау төшкән мәлләрдә. Буларга хук тимәй. Менә бу тимерләрне ноу-хау үзебездә әпәт. Менә обычно бит инде помидор үсә, кадак кагаһың. Аны бәйләйһең. Шулай бит. Үзенә күрә торут. Анда бу тимер сыбыкты ошай тыгаһың да, саккына айыра биреп, ошонда үз кертәһең дә, кире кысаһың да куяһың менә. Димәк, бунда отан помидор ала алмай. Ала алмаешна тик утыра. Тегендә озынраклар бар, ул яле кудай шай. Тартаң инде. Ошо искә күтәрәһең. Бәләкә бактан аста була, шан яле кудай искә күтәрәһң. Бу шестерка тимер сыбыкка күс җитә бит инде әле. Әлегә. Әлегә. Теге бәләнгә белән иташаһың. Һәр виноградтарыгыз ит киткес күп. Менә аларда нисек хаклайһыгыз? Бәй, нисек хаклайһыгыз дип, менә бул тирәлә ултырган виноградлар, менә 4 төп безнең виноград. Бул виноградларны без ошай күтәреп куябыз да, шуннан соң кышкылыкка төшермәйбез. Булар инде кара сорт виноградлар. Улар районированный сорт, столовый. Шул тиклем нык тәмле, балалар нык яратып ашый инде. Буларны менә күтәреп куйдык, бәйләнек бит инде. Көздән ошо килеш тора бирәләр алар берничә ел буе инде. Көзгүне виноградларны җыеп алгандан соң араларындагы артык ботакларын без китеп алып тазартабыз да, артык ботакларын алып бетәбез. Менә ошолай гына итеп калдырабыз да, ошо килеш кышкыны тора кала. Язгыны менә яңгылан үзләре ошо итеп яфрак җибәреп, виноградларны инде. Виноградта бик күп була. Буларды яшәрәк вакытларда капланык ул. 1-2 ел капланык. Ныклап үскәнсе. Ныклап үскәнсе инде. Ошон ныгынып киткәс, экспериментальны калдырып каранык. Нема булды? Берәвен генә калдырдык. Дәүләт әйбәт булды. Үлмәне, шуның буларын калдырдык. Ошо сортты гына капламай. Әйе, менә кара сортты гына капламай. Калгандары менә безнең 5 төрле виноград үзәгендә. Калгандарын каплап алабыз. Яшелләрен, кызыллар инде. Алар районированный түгел, алар туңырга мөмкин. Шуңа күрә аларны капларга кирәк, капларга кирәк инде. Язгыны кар эри башлау менән күтәрергә кирәк. Кар эригәстә елына башлагаста, чөнки теге каплап калган үлән менән нәмә белән каплайын диде. Урап калган әйбер хаклап сертергә мөмкин. Байбакса фотоконкурсының һуңгы 4нче туры кызгандан-кыза. Бәйгенең даими катнашучылары барлыкка килде. Гафуридан Фәнүр һәм Винер Нургалиевтар һәр турга яңа эшләрен җибәрә. Был фотолагы Кескәй Байназар да телевизор караучыларга яхшы таныш. Лилия Нуриева кызы менән бергәләп үстергән редис, карбуздар да бик тәмле күренә. Фәнүзә Аллагыловага бакса эшләрендә ейәне ярдәм итә икән. Хаклы ялдагы Айзирәк Янмырдинаның баксаһы ысынлап та бай. Унда ул күп төрле сәскәләр, яшелсә емеш үстерә, бал кортлары тота, тавык үрсетә, артып калганын авылдаштарына хата. Егәрле баксасы менән алдагы тапшыруларның берендә танышырбыз. Әлегә фотоконкурска яңа эшләр һәм һеҙҙең тавыштарҙы көтәбез. Башҡортостан юлдаш телевидениеһы сайтына инеп, иң шәп баксасы өсөн тавыш бирергә онотмағыҙ. Беҙҙең даими бағыусыбыҙ Баш сорт 7 овощ акционерҙар йәмғиәте әҙерләгән бүләктәр һеҙҙе көтә. Баш сорт 7 овощ 80 йылдан ашыу орлоҡтар баҙарында. Баш сорт 7 овощ республика ҡалаларында магазиндар селтәре. Баш сорт 7 овощ мул уңыштың нигеҙе. Ике сикмәккә нигеҙ һалдыҡ, кишерҙе ашланыҡ. Кышҡы һалҡын кистәрҙә, һыуыҡ көндәрҙә
бәпембә балала ярап калыр. Ә һеҙҙең ниндәй ҡыҙыҡлы тәжрибәгеҙ бар? Шылтыратығыҙ, яҙығыҙ, бәләнешкә инегеҙ. Һеҙгә лә килербеҙ. Баҡсабыҙ бай, үҙебеҙ һау булайыҡ. Нәмәнә файҙалы әле ул Фәнирә? Бал балы, бәпембә балы. Ал мужиктар бут саппылар инде, линейка тотып картуф ясап йөрөйҙәр. Еңгәм мен эшләгәнен ҡарап торам ул. Нисек эшләгәнен әйтә алмайым. Дөрөҫ итәкселекте ул бит һәйбәт ризыҡ яһайта. Эйе. Во-первых, ризыҡҡа тәм кертә. Әйе.